Eh, Pret. Cang lakar matakon jak ciné. Matakon apa, Ci, Dik? Serius saja, nah. Takon serius ané, Pret. Kéngkén carané ci makatang cewek to, ané bajang to, ané jegég to. Padahal cewek to sugih, no. Yang kena-kena adi bisa bakat ci ya. Yang kena-kena muan ci né aja blua. Béh, lakon ci ya, nyampahin gati, mara goban cang jelék kéné. Seken, Pret. Ora cang pang kuda kadén némbak cewek to. Jeg tolak agén ci. Adi jeg kena-kena adi bisa ci nyalina. Wéh, jeg sulit dipercaya. Kok né jeg anéh di. Jeg héran cang né jak ci. Wéh, Dik. Da malu ci ninggalin goba. Nak luh to ninggalin gelah, uli ketulusan hati gelah. Jeg aluh bakal nak luh. Ah, cang sing percaya jak ci, Pret. Palingan ci nganggo guna-guna. Tawang cang ci. Apalagi ci ngelah sesabukan ngalih cewek. Dadong ci ké, nugas né to. Wéh, pasti dadong ci ngelah né ngemang. Eh, dadong ci kan mati gas né. Sing percaya, sing ulian to nganggo, sing mungkin apa ci maan cewek. Wéh, ci, dadong cang, ngitungan ci ané suba mati, nak tenang di alam sana. Nah, intiné cang ba sing jomblo, pas sing ngejek-ejek kan cang jak déwa, sing cara ci ngejek cang kan terus. Penting cang ngelah cewek gitu kan. Oh, nah, men kéto, orén bén dadong ci idup. Cang ngidang sabuk cang dadong ci ya. Kléng ci, dija ngidang, nah. Masa kaé orén ci idup nak mati. Aduh, ci anéh-anéh gati ci seken. Emang né cang lah idup dénséng, ngidang idup pengglemo. Intiné, Dik, yén ci ngelah cewek, ci harus ngelah nyali. Lamun ci sing ngelah nyali, lamun ci nyali ci ya, ci sing maan cewek, kéto. Oh, kéto, Pret. Berarti ci ngalih cewek to harus penuh dengan nyali. Oh. Oh, harus ngelah nyali kéto, Pret. Oh. Nah, amun kéto cang kal luas amun kéto, Pret, nah. Ih, luas, Cing. Nah, kal luas lu deh nih. Ih. Wéh, Dik, ngomong-ngomong, ci luas dija? Kal luas malu, kal ngalih nyali, amun ngalih cewek. Aduh, aduh. Nyali koné alih.